יעצט האלט מען די משנה דף קג עמוד ב', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש ליכא sponsor ר' אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע ר' צבי דוד שמעון ברב אליהו חיים עליו השלום, די יארצייט איז כ"ז שבט, אייבערשטער זאל בזכות התורה זאל מגין זיין אויף אים און די גאנצע משפחה. שבט, ער האט געספאנסערט 2 חדשים. ארויסרייסן גאליציאנישקייט, מ'איז געגאנגען כולו נוקלער, כולו אונגערן, און ספאנסערט 2 חדשים, ממנו ילמדו וכן יעשו. 150 דאלער א חודש, וואס וויל וויסן, מען קען זיך מעלדן צו סוחר וועבער און 100 דאלער בערך. האסט נאר איין זיידע? האסט נישט קיין באבעס? זאגט די הייליגע משנה. געוואלדיג, looking forward. די משנה איז דא דן די דין פון כהנים לגבי עורות פון פסול'ע קרבנות. זאגט די הייליגע משנה, ס'איז אביסל שווערע גמרא אנהייב, און נאכדעם ווערט עס צוריק לייכטער. זאגט די הייליגע משנה, כל הקדשים שאירע בהם פסול קודם להפשטן, טאמער די פסול איז געשען פאר מ'האט געסקינט די בהמה, איז אין עורותיהן לכהנים, גייען די פעלן נישט גיין פאר די כהן, נאר וואס דען, מ'גייט עס פארברענען די בהמה צוזאמען מיט די עור. אבער אויב איז געשען די פסול לאחר הפשטן, נאכדעם וואס מ'האט שוין געסקינט די בהמה, איז דאמאלס עורותיהן לכהנים, גייט די פעל יא גיין פאר די כהנים. אמר רבי חנינא סגן הכהנים, מימי לא ראיתי עור שיוצא לבית השריפה, איך האב קיינמאל נישט געזען א פעל מ'זאל עס פארברענען, די גמרא וועט שפעטער זאגן האט קיינמאל נישט געזען א פעל גייט ארויס לבית השריפה נאכדעם וואס מ'האט עס געסקינט וועגן א פסול וואס איז געשען נאכדעם, אבער whatever, די גמרא וועט שוין רעדן וואס ס'איז. אמר רבי עקיבא, מדבריו למדנו, פון די ווערטער פון רבי חנינא האט מען ארויסגעלערנט אז שהמפשיט את הבכור ונמצא את טריפה, טאמער מען סקינט א בכור און נאכדעם טרעפט מען אז ס'איז געווען א טריפה, שיהא עושה הכהנים בעורו אז די כהן גייט יא באקומען די פעל, even though ס'איז קלאר געווארן אז למפרע איז שוין די בכור געווען פסול, מיט דעם אלעם היות מ'האט עס נישט געקענט זען ביז נאכן סקינען די בהמה, איז די פעל מותר בהנאה. וחכמים אומרים, רבי חנינא זאגט איך האב קיינמאל נישט געזען, לא ראינו, אין לא ראינו ראיה, די פאקט אז דו האסט נישט געזען איז נישט קיין ראיה, in other words רבי חנינא זאגט ער האט נישט געזען ווי מ'נעמט עס ארויס אינדרויסן, איז נישט קיין ראיה אז די דין איז נישט צו פארברענען, ס'איז מעגליך אז אין זיינע צייטן נישט געווען אזא מעשה, ס'איז נישט געווען קיין טרייפה נאכדעם וואס מ'האט עס געסקינט, און ס'איז אויך מעגליך מ'האט עס געטון און ער האט נישט באמערקט, אסאך מאל ווען מ'פרעגט די דיין א שאלה און ער ענטפערט א ענטפערט א פסק און your response כ'האב קיינמאל נישט געהערט דערפון, so response איז דער באבובער דיין אין בארא פארק, response איז ווי אלט ביסטו? קענסט דאך הערן נייע זאכן, ס'איז okay, קענסט דאך הערן נייע זאכן, ס'איז נישט געפערליך, ער האט קיינמאל נישט געזען, that's not proof, it's okay, קען זיין you missed it. אבער אינטערעסאנטע זאך, דער מחבר אין סימן, די ערשטע סעיף אין הלכות שחיטה, שרייבט אזוי אז לכתחילה זאלן פרויען נישט שעכטן. לכתחילה זאלן פרויען נישט זיין קיין שוחטים, און דער רמ"א ברענגט צו בשם האגור, כ'מיין איך גלייב ער איז געווען פון די ראשונים, אז יש אומרים אז מ'זאל נישט לאזן די פרויען, פארקערט, דער מחבר זאגט הכל שוחטין לכתחילה ואפילו נשים. דער מחבר זאגט יעדער קען שעכטן אפילו פרויען, דער רמ"א ברענגט בשם די אגור אז יש אומרים שאין להניח נשים לשחוט, מען האט זיך שוין איינגעפירט אז זיי שעכטן נישט און וכן א מנהג פרויען שעכטן נישט זיי שעכטן נישט. נאר דער ש"ך ברענגט אז דער בית יוסף האט געפרעגט אויף די אגור אז לא ראינו אינו ראיה. די פאקט אז דו האסט נישט געזען אז מען זאל אזוי טון מיינט נישט אז ס'איז א פראבלעם, די גמרא זאגט לא ראינו, די משנה זאגט לא ראינו אינו ראיה, ס'איז נישט א ראיה אז דאס איז די אנגענומענע וועג אז דאס איז די מנהג ווי אזוי ס'דארף צו גיין, so ממילא די פאקט איז זעהסט נישט okay, so אבער טאמער ס'איז okay זאלן זיי מעגן שעכטן, קען זיין זיי האבן געשאכטן בצנעה, איך ווייס אלס א צניעות קען זיי האבן געשאכטן שטילערהייט but ווער זאגט אז ס'איז נישט allowed? פאר דעם גייט דער ש"ך און ער זאגט אז א דבר רגיל כזה אזוי ווי שחיטה it's such a common thing, לאמיר געדענקן די גאנצע לעבן האט זיך ארומגעדרייט דעם, אזא סארט זאך וואלט מען געדארפט זיין, וואלט מען געוואוסט טאמער מ'טוט עס שטילערהייט. אונזער משנה רעדט וועגן א unique exotic זאך וואס איז אפשר אמאל געשען, אויף אזא זאך איז לא ראינו אינו ראיה, אבער א common זאך וואס מען טוט יעדן טאג, מען שעכט בהמות יעדן טאג, מען שעכט עופות יעדן טאג, וואלסטו געדארפט וויסן אזא זאך? איך זאג נאר נאך, you can decide, we report, you decide, דו קענסט טון מיט דעם וויאזוי דו ווילסט. נאך וואס דען זאגט די משנה, אלא די פאל פון די קדשים וואס איז געשען א פסול פארן הפשט, יצא לבית השריפה פארברענט מען דארטן אינדרויסן. ווייל לכאורה זאגט די גמרא ס'דא א סתירה פון אונזער משנה צו די פריערדיגע משנה, אונז האבן געלערנט אין די פריערדיגע משנה, כל שלא זכה המזבח בבשרו, טאמער די מזבח באקומט נישט די portion פון די פעל, די portion פון די עולה, לא זכו הכהנים בעורו באקומען נישט די כהנים פון די פעל. איז משמע, it's across the board, ס'איז נישטא קיין אמאל יא אמאל נישט, ואף על גב דאפשטה לעור קודם לזריקה, אפילו אויב מ'האט געסקינט די בהמה פאר מ'האט געשפריצט די בלוט און פאר די בהמה, פאר די פלייש איז געווארן פסול. so, די משנה זאגט דארטן סתם א flat הלכה, נאכדעם וואס מ'שפריצט די בלוט פון די קרבן אויף די מזבח ווערט די פלייש ראוי להקרבה אויף די מזבח, right? די זריקה איז וואס מאכט עס ראוי פאר די מזבח. קומט אויס, ווען די משנה רעדט זיך ביי וועגן א קרבן וואס איז נישט געווען ראוי מעולם פאר די מזבח, מיינט אז ס'איז געווארן פסול. פארן שפריצן די בלוט, ס'איז קיינמאל נישט געווען ראוי, מיינט ס'איז געשען פארן שפריצן בלוט ממילא didn't have a moment of certification. יעצט די משנה זאגט דער כלל אז די זאך וואס האט נישט זוכה געווען פאר די מזבח איז די פלייש נישט פאר די כהנים גייט די פלייש האט נישט זוכה געווען פאר די מזבח גייט די גייען די כהנים נישט באקומען די פעל סתם, נישט קיין חילוק טאמער די פסול איז געשען פארן סקינען צו ס'איז געשען נאכדעם, און ממילא איז משמע אז אפילו ווען די פסול איז געשען נאכן סקינען די בהמה גייען די כהנים נישט באקומען די עור. איז מני ווי וועם גייט דער משנה? אויב זאג איך מני ווי וועם גייט דער משנה? I'm sorry. כל שלא זכה המזבח בשרו לא זכה כהנים בעורו. ואף על גב דאפשר לאור קודם זריקה צו cross the board. מני, ווי וועם גייט גיין דער תנא? רבי אלעזר ברבי שמעון איז גייט אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון דאמר וואס ער זאגט, אין הדם מרצה על העור בפני עצמו, די בלוט פון די קרבן קען נישט מרצה זיין אויף די פעל פאר זיך אליינס, אפילו עס איז נאכדעם וואס מען האט שוין געסקינט די בהמה, די היתר ווענדט זיך טאמער די פלייש איז גייט אויפן מזבח אדער נישט, that's the cut off יא אדער ניין, that's what qualifies די עור פאר די כהנים, טאמער, so ס'ווענדט זיך אין פלייש, ס'ווענדט זיך נישט אין זריקה. לויט רבי אלעזר ברבי שמעון איז די זריקה נישט די זאך וואס מאכט די פעל ראוי פאר די כהן אדער נישט, די עיקר איז טאמער די פלייש גייט אנקומען צו די מזבח. so לכאורה די רישא גייט אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון. אבער אימא סיפא, לאמיר קוקן אויף אונזער משנה, כל הקדשים שאירע בהם פסול קודם הפשטן, אין עורותיהן לכהנים, any פסול וואס איז געקומען פארן סקינען די בהמה גייט נישט די פעל פאר די כהנים. אבער טאמער עס איז געווען לאחר הפשטן, נאכדעם וואס מען האט שוין געסקינט די בהמה, איז עורותיהן לכהנים גייט עס יא פאר די כהנים. לכאורה אתאן לרבי דאס גייט גיין אזוי ווי רבי דאמר וואס ער זאגט, הדם מרצה על העור בפני עצמו, די בלוט אליינס איז שוין גענוג, עס הייסט מ'האט געשפריצט די בלוט איז שוין, דאס איז וואס איז מתיר די פעל פאר די כהנים אפילו ביי א פאל ווי די פלייש איז געווארן פסול, די main זאך איז מ'האט געסקינט די עור פאר די פלייש איז געווארן פסול. קען דען זיין רישא ר' אלעזר בר' שמעון וסיפא כרבי? אמר אביי, ניין, מדסיפא רבי, רישא נמי רבי. היות די ערשטע משנה גייט אזוי ווי רבי, גיי איך זאגן די צווייטע משנה גייט אויך אזוי ווי רבי. נאר וואס דען כ'גיי זאגן, קומט אויס די שפריצן די בלוט איז מתיר די פעל פאר זיך אליינס טאמער מ'האט עס געסקינט פאר די פלייש איז געווארן פסול. so אלעס ווענדט זיך אויב די עור איז נאך מחובר צו די פלייש בשעת די פלייש איז געווארן פסול. איי פארוואס זאגט די משנה אז סתם א הלכה אז שאין כהנים זוכים בעורו של קרבן פאר מ'האט געשפריצט די פאר מ'האט געשפריצט די פלייש פון די פאר מ'האט געשפריצט די בלוט פון די בהמה וואס איז געווארן פסול, און מודה רבי שאין הפשט קודם זריקה it's not common אז מ'זאל דאס קענען פשוט במציאות פאר מ'האט געשפריצט די פלייש, דאס הייסט די משל אז די פלייש איז געווארן פסול פארן שפריצן און די פעל איז נישט געווען דארטן נאר דאס מ'האט גע'שחט'ן די קרבן פאר מ'האט מקבל געווען די בלוט און נאך פאר די זריקה איז געגאנגען א צווייטע כהן און געסקינט די פלייש, דאס איז נישט די רעגולער סדר, it's not a common thing, בדרך כלל קודם ענדיגט מען די גאנצע עבודה פון די בלוט, מען שפריצט די בלוט, און נאכדעם הייבט מען אן מיט די פלייש, מען גייט עס סקינען און אזוי ווייטער, so בדרך כלל ווען די פלייש ווערט פסול פאר די זריקה, איז די skin במציאות נאך אלץ אויף די פלייש, פארדעם זאגט די משנה טאמער איז עס פסול געווארן פאר די זריקה, גייט נישט די פעל צו די כהנים, ווייל מן הסתם איז עס מסתם איז די פעל נאך געווען connected צו די פלייש, אבער אין הכי נמי, טאמער ס'האט געשען אז מ'האט געסקינט די בהמה פאר פון די פלייש פאר די זריקה, גייט עס ווערן גייט די פלייש ווערן פסול פאר די זריקה, איז נאך אלץ שייך אז די פעל זאל זיין מותר פאר די כהנים דורך שפריצן די בלוט אזוי ווי רבי האט געהאלטן. רבא אמר, so וואס האט מען געטון דא לויט די ערשטע אביי'ס מהלך? מ'האט געמאכט אז ביידע זאלן שטימען אזוי ווי רבי. רבא אמר פארקערט, מדרישא ר' אלעזר בר' שמעון איז מסתבר סיפא נמי ר' אלעזר בר' שמעון, איך גיי טשעינדזשען די צווייטע משנה זאל שטימען מיט ר' אלעזר בר' שמעון, קומט אויס אפילו א עור וואס מ'האט געסקינט פאר ס'איז פסול געווארן די פלייש גייט נישט ווערן מותר פאר די כהנים דורך שפריצן די בלוט. איי מאי קודם הפשט וואס מיינט די משנה ווען ער זאגט פארן סקינען, ק"ד עמוד א', און מאי אחר הפשט וואס מיינט אחר הפשט, דאס הייסט לויט ר' אלעזר בר' שמעון איז נישט תלוי בכלל טאמער די פלייש איז connected צו די פעל, בשעת די פלייש ווערט פסול, אלץ ווענדט זיך טאמער די פסול איז געווען פאר די זריקה, איז זיכער אז די כהן גייט גארנישט באקומען ווייל די זריקה טוט גארנישט פאר זיך אליינס, און פאר די פאר די עור אן די פלייש אן די פלייש זאל זיין כשר, און אויב איז די פסול געווען אויב די פסול איז געשען אויף די פלייש נאך די זריקה, איז זיכער די פעל פאר די כהנים ווייל ס'איז געווען די זריקה כשרה דאמאלס גייט עס יא גיין פאר די כהנים. so וואס גייט עס מיינען? קודם שנראו להפשט פאר ס'איז געווען ראוי צו פסק'ענען, ואחר שנראו להפשט, ס'הייסט נישט בפועל נאך די זריקה אדער פאר די זריקה, נאר קודם ס'איז געווען ראוי להפשט ס'הייסט פאר די זריקה, און נאך די הפשט הייסט נאכדעם וואס ס'איז ראוי צו הפשט which means לאחר זריקה. קומט אויס אונז האבן געהאט א סתירה צווישן משנה א' און משנה ב', משנה א' זעט אויס ווי ס'גייט אינגאנצן אזוי ווי ר' אלעזר בר' שמעון, יעצט משנה ב' זעט אויס ס'גייט אינגאנצן אזוי ווי רבי, אביי האט געטשעינדזשט משנה א' צו משנה ב' אז אלעס גייט אזוי ווי רבי, רבא האט געטון פארקערט, ער האט געטשעינדזשט משנה ב' צו משנה א' אז אלעס גייט אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון. ווי זעט מען די מחלוקת? מאי רבי און מאי רבי אלעזר ברבי שמעון? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. שטייט לגבי די די עור דורך שפריצן די בלוט אז די עור ווערט certified מען קען עס נעמען דורך שפריצן די בלוט, רבי אומר הדם מרצה על העור בפני עצמו, די בלוט איז מרצה אויף די פעל נאכדעם וואס מען האט עס געסינט פאר זיך אליינס, אפילו אויב די פלייש איז נישט כשר, גייט די שפריצן די בלוט אויפטון אויף אזויפיל אז ס'גייט גיין פאר די כהנים ווייל די עור איז נישט connected צו די פלייש בשעת די פלייש איז געווארן פסול, אויב אזוי האט עס נישט קיין דירעקט שייכות. וכשהוא עם הבשר, אויב ס'איז נאך connected, נולד בו פסול איז דאמאלס געקומען די פסול, בין קודם זריקה בין לאחר זריקה, הרי כיוצא בו איז די דין פון די פעל אזוי ווי די דין פון די פלייש, און ממילא גייט עס זיין פסול as well און די כהן גייט עס נישט קענען האבן. די זרע קודש אין די פיפטע נאכט פון חנוכה שרייבט אז א מענטש דארף האבן בטחון אז די אייבערשטער גייט אים זיכער העלפן מיט אלע זיינע צרות, און אפילו אויב א מענטש וועט וועלן זאגן, דאס איז גוט, טאמער איך וואלט געווען א ערליכער צדיק גייט די אייבערשטער מיך העלפן, אבער איך ווייס דאך מיינע מעשים, איך בין נישט perfect, איך האב נישט יוצא געווען ידי חובתי against לכבוד די אייבערשטער, וויאזוי קען איך זיין זיכער אז די אייבערשטער גייט מיך טון די אלע טובות אויב עס איז נישט equal לויט מיינע מעשים? שרייבט זרע קודש, דאס איז זיכער עצת היצר, אבער באמת איז נישט אזוי, ווייל די אייבערשטער איז א טוב ומייטיב לרעים ולטובים, וטוב השם לכל, איז זיכער אז בטחון גייט העלפן, בטחון איז מלשון תיכה, פון דבוק, פון זיין צוגעקלעבט, א מענטש זאל זיך צוקלעבן מיט זיין בטחון, און ער זאל נישט אוועק נעמען וועגן קיין שום סיבה ואופן זאל ער נישט אוועק נעמען די בטחון. דאס איז די כח פון בטחון, אז אויב מען גלייבט גייט די אייבערשטער העלפן, אבער מען דארף טאקע גלייבן, אז מען קען נישט זאגן איך גלייב און מען גלייבט נישט, אז מען גלייבט העלפט דער אייבערשטער. Now, פרייטאג איז געווען די יארצייט פון הייליגן שינאווער רב, ו' טבת די יארצייט פון שינאווער רב, איז אמאל געשטאנען פאר איינע פון די חתונות פון איינע פון די קינדער, און די רעבעצן איז אריינגעקומען כסדר געמוטשעט, ס'איז ממש נישטא קיין געלט, ס'איז נישטא פון וואו אנצוהייבן צו גיין איינקויפן, but he didn't respond at all. נאך א נאך א שטיק צייט איז ער צוריק געקומען נאכאמאל, די מצב איז ממש אויס, ממש א שווערע מצב, נישט נאר האט גארנישט געטון, ער האט צוגעלייגט נאך לימודים, ער האט זיך געזעצט לערנען אביסל פלייסיגער. ס'איז אנגעקומען איינער פון די nephews, איינער פון די צאנזער אייניקלעך, און די רעבעצן האט זיך אויסגערעדט צו אים אז די מאן מאכט זיך נישט צו טון, ער ווייסט נישט פון קיין חתונה צו זאגן. איז אריינגעגאנגען צום פעטער און פרעגט וואס ענטפערסטו נישט פאר די רבנות, וואס ענטפערסטו נישט פאר די רעבעצן, און נישט נאר דו טוסט העלפסט נישט, נאר דו לייגסט נאך צו נאך שיעורים, you're less available און דו טוסט גארנישט פאר די חתונה. האט דער שינאווער רב געזאגט, דער עולם איז זיך טועה, דער עולם מיינט אז אין בטחון, ווען די פראבלעם איז א קליינע זאך דעמאלס זאגט מען okay ס'נישט קיין גרויסע פראבלעם די אייבערשטער וועט שוין העלפן, ווען ס'ווערט א ערנסטע פראבלעם דעמאלס אה וואס וועט מען טון, מ'דארף טון השתדלות, suddenly ווערט מען השתדלות mode, יא מ'גייט אריין מען change ט מ'שיפט gears, מ'גייט אריין אין השתדלות, מ'זאגט אה מ'דארף עפעס טון און מ'איז פארלוירן, אבער מ'דארף טון השתדלות, מ'מוז עפעס טון. אבער דאמאלס איז ממש פארקערט, א קליינער פראבלעם, ס'דא עצות וואס צו טון, איז א מענטש מחיוב צו טון השתדלות, און דעמאלס וברכתיך בכל אשר תעשה, דארפסט טון, דארפסט טון השתדלות דעמאלס וועט די אייבערשטער העלפן. מה שאין כן ווען ס'איז א ריזיגע פראבלעם, you're at a point ווי ס'איז שוין נישט דא וואס צו טון, איז אדרבה, ס'איז שוין נישטא קיין מצוה פון השתדלות, דעמאלס איז זיך ארויף צום השלך על השם יהבך, ווארף דיך ארויף אויפן אייבערשטן, דער אייבערשטער וועט care נעמען. ממילא איז אריינקומען, זי האט מיר געזאגט די מצב איז ממש כלו כל הקיצין, there is nothing here, אויב אזוי האב איך נישט וואס טון, ס'נישט דא וואס, ס'נישט דא אויף וואס זיך אנצוכאפן, קען איך מיך זעצן לערנען, ס'דא ווייניגער חיוב השתדלות אויף מיר, קען איך מוסיף זיין מער צו לערנען. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, אין אדם מרצה על העור בפני עצמו, נאכדעם וואס ער האט געסקינט, וכשהוא עם הבשר, ווען ס'איז צוזאמען מיט די פלייש, נולד בו פסול קודם זריקה, טאמער איז אנגעקומען א פסול פארן שפריצן די בלוט, הרי כיוצא בו איז די דין פון די עור אזוי ווי די פלייש, און ממילא גייט עס זיין פסול, אבער טאמער איז די פסול געקומען לאחר זריקה, הורצה בשר שעה אחת at a certain point, at least temporarily איז די פלייש געווען ראוי, אויב אזוי יפשיטנו, skin עס, ועורו לכהנים די פעל וועט גיין צו די כהנים. קומט אויס, רבי אלעזר ברבי שמעון דינגט זיך מיט רבי אויף צוויי זאכן, number one, אויב די פלייש איז פסול געווארן פאר די זריקה, אבער די עור איז נאך אבער די עור איז שוין געווען געסקינט, לויט רבי איז עס מותר ווייל די זריקה גייט מתיר זיין די עור פאר די כהנים, היות די עור איז שוין נישט connected צו די פלייש בשעת עס איז פסול געווארן ווערט נישט די עור פסול, מה שאין כן לויט רבי אלעזר רבי שמעון איינמאל די פלייש איז געווארן פסול פאר די זריקה קען שוין נישט קומען די זריקה זאל עס מתיר זיין די פעל פאר די כהנים. נאר מיטאג קריגן זיי זיך ווען די פלייש איז געווארן פסול נאכן זריקה אבער מען האט נאכנישט געסקינט פון די פלייש, מען האט נאכנישט געסקינט די פעל פון די בהמה, לויט רבי היות די פסול איז געשען און בשעת די פליי די skin איז נאך געווען connected ווערט די פעל אויך פסול, מה שאין כן לויט רבי אלעזר ברבי שמעון היות בשעת הזריקה איז די פלייש נאך געווען כשר ממילא איז די פעל אויך געווארן מותר לכהנים, נאכדעם ווען די פלייש ווערט פסול ווערט נישט וועגן דעם קאליע די פעל ווייל ס'איז שוין מסוכן געווארן דורך די זריקה ממילא that's gonna be כשר פאר די כהנים. Now זאגט די גמרא אפשר קען זיין אז די מחלוקת איז נאך תלוי אין א פריערדיגע מחלוקת, נימא בדרבי אלעזר ורבי יהושע קמיפלגי אז רבי און רבי און רבי אלעזר ברבי שמעון קריגן זיך אריין אין א פריערדיגע מחלוקת מיט תנאים פון רבי אלעזר און רבי יהושע. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה ועשית עולותיך הבשר והדם על מזבח ה' אלקיך, so די תורה האט דא connected די בשר מיט דם, די צוויי זאכן זענען linked. רבי יהושע אומר, וואס בין איך דא מקשר די פלייש מיט די בלוט, שאם אין דם אין בשר, אויב איז די דם העולה געווארן פסול פון צו שפריצן אויף דעם מזבח, איז די פלייש גייט מען אויך נישט מקטיר זיין אויף דעם מזבח. די זעלבע זאך אם אין בשר אין דם, טאמער איז נישטא קיין כשר'ע פלייש, אדער ס'איז פארלוירן געווארן, ס'איז געווארן פסול, איז די בלוט גייט מען אויך נישט שפריצן אויף דעם מזבח. אזוי האלט רבי יהושע. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, דם אף על פי שאין בשר, די גייט שפריצן די בלוט אפילו אויב די פלייש איז פארלוירן געווארן אדער געווארן פסול, שנאמר שטייט אין פסוק ודם זבחיך ישפך על מזבח השם אלקיך והבשר תאכל. רבי אלעזר האלט even though די פלייש און די בלוט זענען געזאגט געווארן אין די ערשטע חלק פון די פסוק, היות אין די צווייטע חלק פון די פסוק they're separate entities, איז משמע אז די בלוט קען מען שפריצן אויף אלעמאל אויף די מזבח סיי טאמער די פלייש איז ראוי סיי טאמער די פלייש איז נישט ראוי. איי אויב אזוי אם כן מה תלמוד לומר ועשית עולותיך הבשר והדם די תורה האט עס געלינקט, לומר לך דיר צו זאגן מה דם בזריקה אזוי ווי די שפריצט די בלוט, וויאזוי לייגט מען עס אויף די מזבח דורך שפריצן, אף בשר בזריקה אזוי אויך די פלייש דארף מען לייגן די process פון לייגן אויף די פייער איז בזריקה. הא למדנו דא לערנט מען ארויס פון דעם שרווח יש בין כבש למזבח, ס'איז דא א קליינע space צווישן די ramp און די מזבח און די כהן ווען ער איז מקטיר די פלייש שטייט אויף די אנדערע זייט דאס הייסט נאך אלץ אויף די ramp with a tiny space און ער ווארפט די פלייש towards די מזבח, די process has to be a throwing action נישט אראפצולייגן general ווייל ווען אונז מאכן א ווען איינער מאכט א grill לייגט מען אראפ די פלייש זייער gentle מען ווארפט נישט די פלייש, זאג איך דיר ווען ס'קומט צו די מזבח טוה עס נישט אויף אזוי gentle, מען ווארפסט די פלייש אויף די grill? נעמסט א steak געסט א flip, אה, מען געט א איידלקייט, מען רעדט צו די פלייש, מען גייט צוביסלעך, gentle, די ווען די טוסט עס אבער אויפן מזבח דארף עס זיין, דארף די process זיין מיט א method of זריקה. איז פירט אויס די גמרא, לימא מאן דאמר, קען זיין אז רבי וואס האלט אז די עור שהפשיט איז הורצה טוהן די כפרה פאר זיך אליינס אפילו ווען די פלייש איז פסול, כרבי אליעזר גייט אזוי ווי רבי אליעזר וואס האלט אז די דם הקרבן ווערט געשפריצט אפילו אויב די האסט נישט קיין כשר'ע פלייש, און מאן דאמר רבי אלעזר ברבי שמעון וואס האלט אז די עור שהפשיט לא ירצה קען נישט האבן קיין כפרה פאר זיך אליינס אויב די פלייש איז געווארן פסול, כרבי יהושע גייט גיין אזוי ווי רבי יהושע אז מען ווארפט נישט די פלייש פון די קרבן טאמער די פלייש איז געווארן פסול, אז שפריצט נישט די בלוט אויב די פלייש איז געווארן פסול. זאגט די גמרא אליבא דרבי אליעזר כולי עלמא לא פליגי, דאס איז זיכער אז לויט רבי אליעזר איז יעדער איינער מודה אז זריקת הדם איז מתיר די עור פאר די כהנים even though די פלייש איז פסול ווייל רבי אליעזר האלט מען שפריצט די בלוט אפילו אויב די פלייש איז שוין שוין מער נישטא אויב ס'איז פארלוירן געווארן אדער פארברענט געווארן. אויב אזוי זעה איך אז רבי אליעזר האלט אז זריקה איז אזא סארט זריקה גייט ארבעטן און ס'גייט זיכער מרצה זיין אויף די חלק פון די קרבן וואס ס'קען פארגעבן דאס הייסט אויף די עור שהפשיט אז דאס זאל גיין פאר די כהנים, און רבי אלעזר ברבי שמעון איז מודה אז לויט רבי אליעזר איז זיכער אזוי די דין, קומט אויס די רבי אלעזר ברבי שמעון איז זיכער נישט אזוי ווי רבי אליעזר, כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת? אליבא דרבי יהושע. רבי יהושע האלט אז מען ווארפט נישט די, מען שפריצט נישט די בלוט ווען עס איז נישט דא קיין פלייש, איז מאן דאמר לא הורצה, די שיטה וואס האלט אז די עור שהפשיט קען נישט מאכן א כפרה פאר זיך אליינס נאכדעם וואס די פלייש איז פסול, דאס הייסט רבי אלעזר ברבי שמעון האלט זיכער כרבי יהושע, אזוי ווי רבי יהושע האט געזאגט אז אן קיין פלייש איז נישטא קיין בלוט. אבער מאן דאמר רבי וואס האלט אז הורצה קען פארגעבן פאר זיך אליינס אפילו אויב די פלייש איז פסול, אמר לך ער קען דיך זאגן עד כאן לא קאמר רבי יהושע התם אלא בבשר, דווקא ביי פלייש מכשיר צו זיין די קרבן אליינס דורך שפריצן די בלוט און די בעל הבית זאל יוצא זיין זיין חוב, דליכא פסידא לכהנים, ס'איז נישטא קיין הפסד פאר די כהנים ווייל אויב איך שפריץ נישט די בלוט איז נאכנישט געווארן גארנישט פאר די כהנים, די כהנים זענען נאכנישט געווארן בעלי בתים אויף די עור, they didn't lose anything, פארלירן מיינט you own it and you lost it, but טאמער ס'איז נאכנישט געווארן דיינס איז נישט שייך צו זאגן אז האסט פארלוירן, הפסד איז פשט ס'איז געווען דיינס, מ'האט עס אוועקגענומען פון דיר, און מ'זאגט דיך יעצט it's not yours anymore, לאמיר זאגן האסט געהאט 100,000 דאלער אין די stock market און האסט עס פארלוירן, דאס איז פשט א הפסד, אבער איינער וואס קויפט א lottery ticket פאר 100 מיליאן דאלער און נישט געוואנען ס'הייסט נישט קיין הפסד, קען זיין די דאלער האט ער פארלוירן אבער קען זיין דאס הייסט אויך נישט פארלוירן ווייל פאר אפאר מינוט האסטו דיך איינגערעדט גייסט ווערן א גביר קען זיין ס'איז געווען ווערט פאר די פאר מינוט. על כל פנים, ביי זריקה, טאמער ס'איז נאכנישט געווען קיין זריקה, איז נאכנישט אנגעווארן די coins ווען די, he didn't lose anything yet, און ווען מ'זאגט אז די קרבן גייט נישט זיין כשר, היות מ'האט נישט געשפריצט די בלוט הייסט עס נישט אזוי ווי א הפסד פאר כהנים. אבל עור, ווען מ'רעדט וועגן די פעל פון די כהנים, מ'האט געשפריצט די בלוט, דאיכא פסידא לכהנים, at this point מ'האט שוין געשפריצט די בלוט איז דא א הפסד פאר די כהנים זיי פארלירן די פעל. אפילו רבי יהושע מודה איז רבי יהושע אויך מודה אז זריקת הדם גייט העלפן מתיר צו זיין די פעל פאר די כהנים, מידי דהוה אדיעבד ווייל ס'איז אזוי ווי די הלכה וואס רבי יהושע האט גע'פסק'נט לגבי א פאל אויב איינער האט עובר געווען ער האט נישט געפאלגט ער האט יא געשפריצט איז די הלכה בדיעבד האט ער יוצא געווען. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא נטמא בשר או שנפסל, טאמער די פלייש פון א קרבן איז געווארן פסול אדער ס'איז געווארן טמא או שיצא חוץ לקלעים it went off the official territory, רבי אליעזר אומר יזרוק מ'קען נאך אלץ שפריצן די בלוט ווייל ער האלט אז דם אף על פי שאין בשר, מ'איז יוצא די מצוה שפריצן קענסטו אפילו די פלייש איז נישט available. רבי יהושע אומר לא יזרוק זאלסט עס נישט שפריצן, ווייל ער האלט אם אין בשר אין דם, מען קען נישט שפריצן קיין בלוט נאר טאמער ס'דא כשר'ע פלייש. אבער, ומודה רבי יהושע אפילו ער זאגט מען זאל נישט אזוי טון, זאלסט נישט שפריצן, שאם זרק, אויב דו האסט עובר געווען, האסט נישט געפאלגט די rules, הורצה האסטו געהאט בדיעבד א כפרה. זעהן מיר פון דעם, אז ווען די פלייש איז פסול אבער ס'איז נאך דא, איז זריקת הדם, even though ס'איז באיסור, גייט מרצה זיין אויף די קרבן. so האלט רבי, די זעלבע זאך, רבי יהושע העט מודה זיין אז ביי א פאל וואס ס'נישטא קיין פלייש, די פלייש איז שוין נישט דא, איז די זריקת הדם even though ס'איז נישט מרצה, בדיעבד וועט עס מתיר זיין די עור פאר די כהנים, די כהנים זאלן עס קענען באקומען. ווייל לגבי די חילוק צווישן הפסד און מניעת הריווח, ס'איז אויך נוגע לגבי אנדערע הלכות, מ'איז מיקל אלס הפסד אבער נישט וועגן מניעת הריווח. למשל, חול המועד, מ'איז מתיר, מ'איז מתיר לצורך דבר האבד, right, א הפסד. דאס מיינט דווקא גייסט literally עפעס פארלירן, אבער די פאקט אז דו קענסט נישט פארדינען קיין געלט, that's not considered א דבר האבד, מ'וועט נישט מתיר זיין פאר דעם צו ארבעטן חול המועד. איינער גייט זאגן איך וויל גיין ארבעטן ווייל איך וויל איך וויל נישט פארלירן געלט איך קען פארדינען, דאס הייסט נישט קיין הפסד, ס'הייסט מניעת הריווח, און בדרך כלל וועלן רבנים דאס נישט מתיר זיין. A little lighter. אמר רבי חנינא סגן הכהנים, מימי לא ראיתי עור שיצא לבית השריפה, איך האב קיינמאל נישט געזען מען זאל פארברענען עור לבית השריפה וועגן די בהמה געווארן פסול. פרעגט די גמרא ולא, האט דאך געגעבן א משל, א בפירוש'ן משל וואס יא, הרי פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים, חטאת פנימיות, וואס מען פארברענט אינדרויסן פון ירושלים, מען נעמט עס ארויס צוזאמען מיט די פעל, מען נעמט די בהמה מיט די פעל, די תורה זאגט פארשידענע קרבנות פון פרים און שעירים הנשרפים, מען פארברענט עס מיט די פעל אינדרויסן פון ירושלים נאכדעם וואס מען איז מקטיר די אימורים אויף די מזבח, די פר כהן משיח. פר העלם דבר של ציבור, די שעיר פון עבודה זרה, און די פר ושעיר של יום כיפור, נעמט מען ארויס היות די צוויי זענען, די לעצטע צוויי זענען קרבנות וואס קומען יעדע יאר, האט רבי חנינא זיכער געזען, רבי חנינא סגן הכהנים, right, ער געווען א א כהן, האט ער זיכער געוואוסט דערוועגן אז מען פארברענט עס מיט די פעל, פארוואס זאגסטו עס איז קיינמאל נישט געווען? די גמרא למצוותן לא קאמרינן, in other words if this is the official protocol רעד איך נישט פון דעם, איך רעד וועגן עס איז געשען דורך א פסול, מען זאל עס דעמאלס ארויסנעמען, דאס איז א זאך וואס געשעט נישט. פרעגט די גמרא הרי ס'איז דאך דא קרבנות וואס די פלייש ווערט פסול קודם הפשט וקודם זריקה, אויב די פעל איז די פלייש איז געווארן פסול פאר מ'האט עס געסקינט און פאר מ'האט געשפריצט די בלוט, so nothing was מ'האט עס גע'שחט'ן מ'האט גלייך ס'איז גלייך געווארן פסול, די פעל פון אזא קרבן איז זיכער פסול, איז זיכער וואס טוט מען מיט דעם? מ'גייט עס ארויסנעמען לבית השריפה, פארוואס זאגט רבי חנינא ער האט קיינמאל נישט געזען עור שנשרף ווייל ס'איז געווארן פסול, אויב ס'איז פאר די זריקה און פאר די הפשט האט מען זיכער געדארפט ארויסנעמען, זאגט די גמרא חלוץ קאמרינן, איך רעד פון skin that was separated פון די פלייש, נישט וועגן skin וואס איז נאך connected צו די פלייש. פרעגט די גמרא והאיכא אחר הפשט וקודם זריקה, און האסט נאך אלץ דא א קרבנות וואס די פלייש ווערט פסול נאכדעם וואס מ'האט עס געסקינט און פאר מ'האט געשפריצט די בלוט, לר' אלעזר בר' שמעון דאמר אין אדם מרצה על העור בפני עצמו, אויב אזוי פארוואס זאגט ר' חנינא שמימרא לא ראה עור שהופשט יוצא לישרף, לכאורה האסטו א פאל וואס קען יא זיין. זאגט די גמרא, ס'איז דאך א מחלוקת, און רבי חנינא כרבי סבירא ליה, רבי חנינא דינגט זיך מיט רבי אלעזר ברבי שמעון, האלט אזוי ווי רבי, אז אויב האט מען מפשיט געווען די פעל פאר די פלייש איז געווארן פסול ווערט עס נישט פסול און די כהן מעג עס האבן, ס'ווערט כשר דורך שפריצן די בלוט, קומט אויס אויף אזא פאל גייט מען נישט פארברענען די עור. איבעית אימא אויב וואס קען איך זאגן א צווייטע תירוץ, אפילו תוקף מען קען עס אפילו איינזעצן רבי חנינא'ס ווערטער אז ס'גייט כרבי אלעזר ברבי שמעון וואס האלט אז זריקת הדם גייט נישט מרצה זיין פאר עור אליינס און די עור וואס איז ווערט פסול וועגן די פלייש, אבער מודה רבי שאין הפשט קודם זריקה, די כהנים it wasn't common אז מ'זאל מפשיט זיין די בהמה פאר מ'האט געשפריצט די בלוט, לאמיר עס picture ן, מ'שעכט די בהמה, מ'נעמט די בלוט, מסתמא האט מען עס גלייך געשפריצט אויף די מזבח אזוי ווי מ'האט אויבן געשמועסט, איז זיכער די זעלבע זאך לויט ר' אלעזר בר' שמעון, און פארדעם האט ר' חנינא קיינמאל נישט געזען עור שהופשט יוצא לבית השריפה. פרעגט די גמרא והאיכא איז נאך אלץ דא א פאל אז נמצאת טריפה בבני מעיים, מ'האט געטראפן א needle אין די קישקעס, מ'האט נישט געקענט זען די טריפה ביז נאכדעם וואס מ'האט עס געסקינט, נאכדעם וואס מ'האט שוין געשפריצט די בלוט. און היות ס'איז קלאר אז דער פסול איז געשען סאך פארדעם, ווייל וויאזוי איז עס אריינגעגאנגען אינעווייניג, אויב אזוי דארף מען פארברענען די עור לויט יעדע איינער, פארוואס זאגט רבי חנינא ער האט קיינמאל נישט געזען עור היוצא לישרף, אויב מ'האט געטראפן א פסול אינעווייניג האט מען זיכער אזוי געדארפט טון, ס'איז א טריפה, זאגט די גמרא קסבר ער האלט נמצאת טריפה בבני מעיים מרצה, אז אפילו מ'האט עס געטראפן אלס א טריפה שפעטער, די פעל עט נאך אלץ קענען גיין פאר די כהנים, היות די פסול האט מען נישט געקענט זען דא אז מ'האט נישט גענוצט קיין x-rays אין די בית המקדש, היות ס'איז נישט געווען מעגליך צו זען נאך נאר נאכדעם וואס מ'האט שוין געמאכט הפשט און זריקה, איז אויב אזוי גייט די זריקה העלפן פאר די פעל און ס'וועט נישט ווערן פסול נאכדעם וואס מ'האט מערקט ס'איז א טריפה, דער כהן וועט עס קענען האבן. קומט אויס די עור פון א בהמה, פון אזא סארט בהמה, מ'האט זיך געטראפן א טריפה שפעטער גייט מען נישט פארברענען, אזוי ווי ס'איז משמע לויט ר' חנינא. זאגט די גמרא תניא דייקא נמי, איך וועל דיך טאקע ברענגען עס איז משמע פון די לשון פון די ברייתא פון די משנה אליינס, דתניא אונז האבן געלערנט אין די משנה אמר רבי עקיבא, מדבריו פון רבי חנינא'ס ווערטער למדנו האבן מיר ארויסגעלערנט שהמפשיט את הבכור ונמצאה טריפה, איינער סקינט א בכור און ער טרעפט אז ס'איז א טריפה, שיוציאו הכהנים בעורו, אז די כהנים גייען באקומען די פעל. זעהן מיר אויס פון רבי עקיבא'ס ווערטער אז רבי חנינא האט טאקע געהאלטן אז די עור פון אזא קרבן וואס מ'האט געטראפן א טריפה שפעטער גייט מען נישט פארברענען, שמע מינה ס'איז טאקע א גוטע ראיה אז דאס איז געווען די שיטה פון רבי חנינא, איז קלאר אז אפילו אויף אזא אופן וואס די פסול איז זיכער געווען דא פון פריער, היות בשעת די שחיטה און די זריקה און די הפשט האט קיינער נישט געוואוסט דערוועגן, אויב אזוי גייט די פעל ווערן מותר פאר די כהנים. פרעגט די גמרא, אויב אזוי, אויב רבי עקיבא זאגט ממש ווי רבי חנינא, ואלא מאי קא משמע לן רבי עקיבא, ס'דא א ווארט פאר דעם, ניין? plagiarism? ווען מ'זאגט נאך פון א צווייטן, right? ביסט גארנישט מחדש, דו just quoting רבי חנינא, וואס האסטו דא מחדש? ס'sound אזוי ווי רבי עקיבא האט דא עפעס מחדש געווען, he's just quoting רבי חנינא, האסט גארנישט דא אויפגעטון. זאגט די גמרא הא קא משמע לן, רבי עקיבא וויל אונז לאזן הערן אז אפילו בגבולין, אפילו אויב מ'האט געקענט אז ס'איז א טריפה אינדרויסן פון די בית המקדש, in other words די בכור איז שוין געווען פסול וועגן א מום, ממילא האט מען עס מתיר געווען צו שעכטן אינדרויסן פון די בית המקדש, דער כהן נעמט עס אהיים, ער קען עס שעכטן אין זיין backyard. ער סקענט די בהמה דארט און טרעפט אז ס'איז א טרייפה, איז די הלכה דעמאלס דארף מען באגראבן די פלייש, ס'איז אסור בהנאה, מ'טאר עס אפילו נישט געבן פאר קיין הונט. איז מען דא מחדש רבי עקיבא, די עור איז מותר ווייל בשעת די שחיטה האט מען נישט געזען אז ס'איז א טרייפה, דאס איז שוין א גרויסע חידוש, even though די גאנצע בהמה גייט מען באגראבן, די עור קען די כהן יא נעמען. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, הלכה כרבי עקיבא אזוי פסק'נט מען הלכה למעשה. ואף רבי עקיבא לא אמר אז די כהן באקומט די עור אלא כשהתירו מומחה, only if was a certified inspector אז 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 א טרייפה אז ס'איז א ריכטיגע בעל מום, אבל לא התירו מומחה טאמער די original reason די כהן האט עס ארויסגענומען איז נישט געווען א certified inspector, לא גייט די פעל נישט ווערן מותר, היות ס'איז נישט געווען קיין certified inspector האסטו עס קיינמאל נישט געמעגט שעכטן, אויב אזוי איז עס קיינמאל נישט געווארן מותר דורך די שחיטה קענסטו עס נישט קענסט נישט הנאה האבן פון די עור. פירט אויס די גמרא והלכתא די הלכה למעשה איז כדברי החכמים וואס דינגען זיך מיט ר' חנינא אז אויב האט מען איז נתגלה געווארן למפרע אז די בהמה איז געווען א טרייפה אדער פסול פאר מען האט עס געסקינט איז די עור גייט אויך גיין לבית השריפה עס איז נישט קיין חילוק ווען דו האסט עס אויסגעפונען ס'גייט אלעמאל גיין לבית השריפה. נאר ס'דא וואס ווילן נעמען די הלכה פון די ווערטער פון רבי עקיבא אז אויב האט נישט געוואוסט בשעת די שחיטה אז ס'איז טרייפה אז די עור וועט זיין מותר לגבי די דין פון כפרות איינער איז מקיים די מצוה פון כפרות און מ'שחט עס מ'טרעפט עס א טרייפה based אויף דעם, היות האסט נישט געוואוסט בשעת מעשה האסטו יוצא געווען די מצוה, ווייל בשעת קיום המצוה האסטו נישט געוואוסט ס'איז א טרייפה, דו האסט יוצא געווען, ווען טאמער נישט, we have a lot of issues, ווייל אסאך פון די chickenס בין איך זיכער געפינט מען אויס זענען טרייפות שפעטער, דו האסט נישט קיין אהנונג וועלכע כפרה איז דיינס, חוץ טאמער דו גייסט גיין צו די כהן תיכף ומיד, צו די שוחט תיכף ומיד און שעכטן, דעמאלטס קענסטו עס מעקן. וואס? דעמאלטס ביסטו יא יוצא. אויב אויב דו טרעפסט עס א טרייפה, אויב דו נעמסט עס און טרעפסט נעמסט עס גלייך צו די שוחט. Even then, מען זעט נישט אלעס ביי די שחיטה, it's only סא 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 א שמועס אין די פוסקים וועגן דעם, וואס? דאס זאגט ער, אבער טאמער טאמער דו ווייסט נישט. יא, ס'איז געשען, ס'איז געשען, דער זאגט יאסי דעמאלטס זאגט ער האט עס געהאט. וואס? ס'איז א שמועס אין די פוסקים, מ'רעדט דערוועגן, ס'איז נישט קיין, איך מיין עס איז די reason, כ'האב שוין געזאגט פארוואס איך דארף נישט איבערטון, איך האלט אז די reason איז ווייל מ'קען בעצם יוצא זיין מיט געלט, און ווען מ'צאלט די כפרות אונזערע פרייזן, שלאגסטו כפרות אויף געלט, האסטו יוצא געווען, בחוץ טאמער ס'גייט מיט צדקה האסטו זיכער יוצא געווען. וואס? צאלט מיט מעשר געלט, שוין, ממילא האסטו יוצא געווען, האסט געשלאגן כפרות מיט געלט. באט רוב זאגן אז מ'דארף נישט. יא, דאס איז די הייליגע משנה. מ'גייט רעדן וועגן די פרים הנשרפים, שעירים הנשרפים, זענען special categories פון חטאת'ן וואס די פלייש קען מען נישט עסן, נאר מ'פארברענט עס אין א special פלאץ אינדרויסן פון ירושלים, אין א special פלאץ ווי מ'האט עס פארברענט, עס האט געהייסן די בית הדשן. די תורה האט געזאגט אז נישט נאר מ'דארף עס פארברענען, נאר יעדער איינער וואס איז busy מיט די קרבנות ווערט טמא. so which people, ס'קען זיין עטליכע מענטשן וואס גייען זיין involved אין די process, ווער ווערט טמא ווער ווערט נישט טמא. ס'איז די הייליגע משנה, פרים הנשרפים, שעירים הנשרפים, מ'נעמט עס ארויס אינדרויסן פון פון ירושלים, בזמן שהן נשרפים כמצוותן, מ'גייט according צו די code, מ'טוט אלעס וואס מ'דארף טון, נשרפים בבית הדשן, פארברענט מען עס דארטן אינדרויסן אין די בית הדשן, ומטמאין בגדים, ס'איז אזוי שטארק טמא, נישט נאר די מענטש ווערט טמא, נאר זיינע קליידער, זיינע בגדים ווערן אויך טמא. אבער ואם אינן נשרפין כמצוותן, if there is a technical issue, ס'איז געווארן פסול, לאמיר זאגן דורך א מחשבת פסול, מען דארף עס פארברענען, אזוי ווי אלע אנדערע אנדערע פסולי המקדשים וואס מען דארף פארברענען, איז נשרפין בבית הבירה האט מען עס פארברענט אין די בית המקדש, אין די אין די עזרה, אין די הר הבית, אמאל אין די עזרה אמאל אינדרויסן פון די עזרה, but ממילא since it's not going through this special process, ואין מטמאין בגדים, ס'איז נישט מטמא נישט דער כהן וואס טוט עס, און נישט די קליידער פון די כהן, ווייל it's not, ס'גייט נישט according צו די code פון פרים הנשרפים. קד עמוד ב'. היו סובלין אותו אויב מ'האט עס געטראגן במוטות מיט שטאנגען כדי צו פארברענען אינדרויסן פון די דריי מחנות, so ווען מ'האט עס מקריב געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, האבן די כהנים געטראגן די בהמה אינדרויסן מחוץ לעזרה אויף שטאנגען, אזעלכע poles, צוויי מענטשן פון each זייט, אזוי האט מען עס געטראגן אינדרויסן פון די צו פארברענען אינדרויסן פון ירושלים. אויב ס'איז according, אויב פרים הנשרפים שעירים הנשרפים ווערט מען יא טמא. אויב. ניין, נישט קיין שייכות. physically האט מען עס ארויסגעשלעפט אזוי. מען האט עס ארויסגענומען אינדרויסן. ווערט ער טמא. ווערט אויך טמא, ער טראגט עס, עס איז מטמא במשא. אבער די טענה פון די משנה האלט אז אז חוץ פון די מענטשן וואס פארברענען די קרבנות איז דא נאך וואס ווערן טמא, מענטשן וואס זענען busy involved אין די process פון פארברענען. למשל, די וואס טראגן עס צו פארברענען ווערן טמא. די second דו גייסט ארויס פון די חומה פון די עזרה ווערט ער גלייך טמא. נאר כמצוותן, right, אוודאי. די משנה, ס'איז א אפענע משנה, די משנה זאגט קלאר אזוי, ואם אינן נשרפין כמצוותן, אויב דו טוסט עס נישט according to code, איז נשרפין בבית הבירה, פארברענט מען עס אין די עזרה, ואינן מטמאין בגדים, נישט נאר די בגדים, נאר די מענטש אויכעט. נו. right, און זיי ווערן טמא. די מענטשן וואס טראגן עס ווערן טמא. correct. ואינם מטמאין בגדים, correct. יעצט גייט ער צוריק. אוי סוב למותו, מ'האט געטון על כהלכתו, מ'האט געטון properly, איז במוטות אויפן שטעקן, ס'הייסט פארברענען אינדרויסן פון די צוויי מחנות, און מ'האט עס דארטן ארויסגענומען אינדרויסן. יצאו ראשונים, די ערשטע צוויי, ס'איז דאך צוויי און צוויי, right? צוויי מענטשן טראגן די front, צוויי אין די back. מ'רעדט דא פון א בהמה, א בהמה קען וועגן פינף צו כ'ווייס נישט א טאן, א קי קען וועגן א א אקס, א bull איז א שווערע זאך, פיר מענטשן זאלן עס טראגן. קען זיין פאר דעם האט מען געדארפט טון פיר פינף יאר training אין בית המקדש, וואס? וואס הייסט? רחוב זאנענפעלד? okay, דארט איז די אלט שטאט I guess, דארט איז considered די. okay, I accept. יצאו ראשונים, די ערשטע צוויי זענען ארויס חוץ לחומת העזרה, ואחרונים לא יצאו, די צוויי אין back זענען נאכנישט ארויסגעגאנגען. לאמיר זאגן at this point גייט מען change ן, ער זאגט עס איז צו שווער, עס טוט מיך וויי די פלייצע, זאל א צווייטער קומען און איבערנעמען, איז די פון די back שוין טמא? ניין, הראשונים מטמאין בגדים, די וואס זענען אינדרויסן זענען they're certified טמא, they're involved ווייל זיי זענען שוין ארויס פון די עזרה, ואחרונים אינם מטמאין בגדים, עד שיצאו ביז זיי גייען ארויס פון די חומה פון די עזרה. יצאו טאמער די צווייטע shift איז אויך ארויסגעגאנגען, אלו ביידע מטמאין בגדים, סיי די front סיי די back זענען ביידע געווארן טמא. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט סיי אין די front סיי אין די back אינם מטמאין, ס'איז נישט ווען דו walk סט ארויס פון די עזרה, עד שיצא שאור ברובן, ווען ביסט אינגאנצן אינדרויסן און דארט האסטו שוין פארברענט די פלייש אזוי ווי מיט רוב פון די בהמה, דעמאלס גייט עס ווערן טמא, אבער בשעת'ן טראגן ביז אהין ביסטו נאכנישט געווארן טמא. וואס געשענט ניתך הבשר איז שוין totally totally פארברענט, אין השורף מטמא בגדים, ניין עס איז אלעמאל דא די מענטש וואס דארף נאך ביי שריפת חמץ די מיט די שטעקנס וואס חוש'ן ארום, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן דעמאלס אויך געמישט נאכדעם ס'איז שוין אינגאנצן פארברענט, וואס מישט ער? ס'איז א זאך צו טון, איז אין השורף מטמא בגדים, ס'איז נאר during די process ווען דו process ט די בהמה, דעמאלס קענסטו ווערן טמא, טאמער ס'איז נאכדעם ס'איז סתם אבי אבי ווערט עס נישט טמא. זאגט גמרא מאי בירה, שטייט דא אז די בירה, מ'האט געווען א פלאץ אין די בירה, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, מקום יש בהר הבית הבירה שמו פשוט געווען א location אין די הר הבית וואס האט געהייסן בירה. ריש לקיש אמר כל הבית כולו קרוי בירה, די גאנצע בית המקדש, די גאנצע הר הבית האט געהייסן בירה, שנאמר שטייט אין פסוק דוד המלך האט געדאווענט דארט ביי שלמה, שלמה זאל זוכה זיין צו בויען די בית המקדש האט ער געזאגט ולשלמה בני תן לבב שלם לשמור מצוותיך עדותיך וחוקיך ולעשות הכל ולבנות הבירה אשר הכינותי, איך האב צוגעגרייט די בית המקדש ער זאל זוכה זיין עס טאקע צו בויען, זעהט מען אז די בית המקדש איז called בירה. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה שלשה בית הדשנין הן, ס'דא דריי פלעצער וואו ס'איז געווען א בית הדשן, בית הדשן גדול היה בעזרה, אין די עזרה אליינס איז געווען א גרויסע בית הדשן, ששם שורפים פסילי קדשי קדשים ואמירי קדשים קלים וואס זענען געווארן פסול, ופרים הנשרפים ושעירים הנשרפים שאירע בהם פסול קודם זריקה, אין די beginning of the process איז געווארן פסול האט מען עס דארטן פארברענט. און בית הדשן אחר היה בהר הבית אינדרויסן פון די עזרה, ששם שורפים פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים שאירע בהם פסול אחר זריקה, די ערשטע איז געווען פאר די זריקה, די צווייטע איז נאך די זריקה. וכמצוותן, ווען מ'האט געטון די פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים אזוי ווי ס'דארף צו זיין, everything according to code, חוץ לשלש מחנות איז געווען א פלאץ אינדרויסן פון ירושלים, און דארט האט מען, דארט איז געווען נאך א דריטע בית הדשן. קומט א ברייתא און change ט עס slightly. תנא לוי, האבן געלערנט אין א ברייתא, לוי האט געזאגט שלשה בית הדשנין הן, ס'דא דריי בית הדשנ'ס. number one בית הדשן גדול היה בעזרה, ששם שורפים פסילי קדשי קדשים ואמירים קדשים קלים ופרים הנשרפים ושעירים הנשרפים, שאירע בהם פסול, בין קודם זריקה בין לאחר זריקה, דינגט ער זיך יעצט מיט די משנה. דינגט ער זיך מיט רב נחמן אמר רבה בר אבוה. ובית הדשן אחר היה בהר הבית אינדרויסן פון די עזרה, ששם שורפים פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים שאירע בהם פסול ביציאתן, נאכדעם וואס ס'איז שוין ארויס פון די עזרה. וכמצוותן ווען די פרים הנשרפים איז געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין איז געווען די פלאץ חוץ לשלש מחנות. בעי רבי ירמי', פרעגט רבי ירמי' א general question, לינה מהו שתועיל בפרים הנשרפים ובשעירים הנשרפים, ווען די פלייש פון די פרים הנשרפים נעכטיגט איבער א גאנצע נאכט, גייט עס פסל'ען די פלייש אדער נישט? so אלעס נשרפים איז כשר א גאנצע נאכט, מ'מעג עס טון א גאנצע נאכט. רבי ירמיה'ס שאלה איז אויב די קרבנות זענען איבערגעבליבן א גאנצע נאכט, אנשטאט עס פארברענען אין בית הדשן אינדרויסן פון ירושלים, ס'איז געבליבן ליגן, ווערט עס פסול אדער נישט? אויב ס'ווערט פסול גייט מען עס דארפן פארברענען בית הדשן אין די עזרה אדער בית הדשן אין די הר הבית. so וואס טוט מען יעצט מיט די פלייש? דארף מען עס נעמען אינדרויסן חוץ למחנה as if it was done according to code, אדער since ס'איז נישט געלונגען גייט מען שוין טון אין די הר הבית? מי אמרינן, צי זאגט מען כי מהניא לינה, ווען ווערט פסול א חלק פון א קרבן בלינת לילה? דווקא בבשר דבר אכילה וואס איז ראוי צו עסן at least פאר די מזבח אדער פאר א מענטש, אבל הני די פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים דלאו בני אכילה נינהו, קיינער גייט עס נישט עסן, נישט די מענטש און נישט די מזבח לא, איז נישטא קיין לינה וואס זאל עס קענען פסל'ן, או דילמא אדער קען זיין לא שנא, ס'איז נישט קיין חילוק צווישן קרבנות וואס זענען ראוי לאדם צו עסן אדער פאר די מזבח צו versus קרבנות וואס זענען נישט ראוי בכלל צו עסן, לינה גייט אן אפילו ביי די פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים, even though זיי זענען נישט עומד לאכילה. אמר רבא, הא מילתא איבעיא ליה לאביי, דאס איז נאך געווען א שאלה פאר אביי, ופשטנא ליה מהא, און מ'האט, איך האב אים פושט געווען די שאלה פון די ברייתא, in other words אביי האט מיך געפרעגט די שאלה און איך האב עס פושט געווען פון די following ברייתא. די ברייתא זאגט ושוין, ר' שמעון און די חכמים זענען מודה, שאם חישב, אויב די כהן האט געטראכט ביי איינע פון די עבודות הדם מחשבת פיגול, פון די פרים הנשרפים, פון די שעירים הנשרפים, באכילת פרים ובשריפתן, ער טאר עס נישט עסן, אבער ער האט געטראכט ער גייט עס עסן אדער פארברענען אינדרויסן פון ירושלים, שלא עשה כלום, ער האט גארנישט געטון, ס'גייט נישט פסל'ן די קרבן, פיגול איז not applicable ביי אזא סארט קרבן, it's not א edible קרבן, נישט פאר די מענטש, נישט פאר די מזבח, קען פיגול נישט affect ן. מאי לאו, לכאורה קען מען זאגן מדמחשבה לא פסלה, since מחשבת פיגול קען נישט פסל'ן, איז לינה נמי לא פסלה, since it's not א regular categorized קרבן קען לינה נישט פסל'ן. ס'איז גמרא ניין, ודילמא מחשבה הוא דלא פסלה, קען זיין מחשבת פיגול קען נישט פסל'ן, אבל לינה פסלה, א physical זאך, ס'איז אדורך די צייט, און האסט נישט געטון וואס האסט געדארפט טון, קען זיין ס'גייט יא פסל'ן. און תא שמע, לאמיר ברענגען א ראיה פון א משנה. די משנה זאגט מעילה, פרים הנשרפים, ושעירים הנשרפים, מועלים בהן איז דא די דין מעילה משהוקדשו פון ווען מ'האט געזאגט הרי זו חטאת, קען מען זיין א מועל בהקדש מיט דעם. נשחטו איינמאל מ'האט עס גע'שחט'ן, הוכשרו ליפסל, זענען זיי געווארן qualified צו ווערן פסול, בטבול יום ובמחוסר כפורים, ובלינה. און די משנה זאגט דא אפען אז ס'איז אויך דא לינה. אמאי לאו לכאורה וואס מיינט לינה? לינת בשר. אז די פלייש איז געווארן פסול מיט איבערנעכטיגן, ס'איז געווען אין ירושלים מ'האט עס נישט פארברענט איז עס געווארן פסול, איז משמע אז די משנה זאגט אז לינה גייט אן אפילו ביי די פרים הנשרפים און שעירים הנשרפים. זאגט די גמרא לא, מ'רעדט נישט וועגן די פלייש וואס מ'דארף פארברענען אינדרויסן, נאר מ'רעדט וועגן לינת האימורין, די חלק וואס מ'האט מקטיר געווען אויף די מזבח, אבער נישט וועגן די פלייש. פרעגט די גמרא והא מדקתני סיפא, היות ס'שטייט דארט אין די סיפא פון די משנה, כולן מועלין בהן בבית הדשן, אלע פרים און די שעירים הנשרפים איז דא די דין מעילה אפילו אויף די פלאץ ווי מ'פארברענט עס, עד שידנך הבשר ביז ס'וועט זיין totally ash. so מדסיפא בתר ווייל די סיפא רעדט זיך וועגן די פלייש נישט וועגן די אימורין וואס מ'האט געלייגט אויף די מזבח, רישא נמי בתר איז די רישא רעדט זיך אויך וועגן די פלייש, נישט וועגן די אימורין וואס גייט אויף די מזבח אזוי ווי עס געוואלט ענטפערן, זאגט גמרא מידי ווער זאגט ווייל די רישא רעדט זיך אזוי רעדט זיך די סיפא אויך אזוי, ס'איז צוויי אנדערע פעלער, סיפא רעדט זיך בבשר רעדט זיך וועגן די פלייש וואס מ'האט ארויסגעצויגן, רישא רעדט זיך ביי אימורין, דו האסט נישט קיין ראיה פון דא אז פסול לינה גייט אן ביי בשר און פרים רעדט זיך וועגן פלייש און פרים הנשרפים און שעירים הנשרפים. זאגט די גמרא תא שמע כ'דארף ברענגען א ראיה, דתנא לוי לוי האט געלערנט א ברייתא, בית הדשן, ס'איז געווען א בית הדשן דארט אינדרויסן פון די הר הבית, אינדרויסן פון די עזרה, וואס דארט האט מען פארברענט פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים, שאירע בהן פסול ביציאתן, נאכדעם וואס ס'איז ארויס פון די עזרה. לכאורה, איי קענט טינק אוו א בעטער זאך וויאזוי איז עס געשען, מאי לאו, לכאורה וואס איז געווען די פסול וואס איז געשען, לינה, זעהן מיר פון דעם אז דער פסול גייט אן אפילו ביי די קרבנות. זאגט די גמרא לא, מ'רעדט נישט וועגן דעם, נאר מ'רעדט וועגן פסול טומאה און פסול יציאה. סאו האסט נישט קיין ראיה מ'רעדט וועגן לינה, קומט אויס ווי מ'האלט יעצט איז נישט פושט געווארן טאמער ס'איז שייך לינה ביי פרים ושעירים הנשרפים אדער נישט. On that note, א גוטע וואך and thank you for listening.